Tabe jala horas masian hame padita bikuai haratua si majutak. Manang di dia pehamu akamang dohot tamuinang, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion nitu hatta Yesus Kristus. Napurat tano-tano rangging masih ranggongan, badatai pe pada udao, toditai masih gonggoman. Adora so tatangihon hata nitu hatta, cumulu mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata naga bejamita di parningotan ari hananai ni Tuhan Yesus di bagasan tikion. Imana tersurat di Lukas 24 ayat 44 rodi ayat 50 dohot topik gabe sitidang ini Kristus manang menjadi saksi Kristus. Hujaha madihita songonom mahata ni Tuhata. Jadi ninna ibana mamado nasida. Oma akahataku nahu hatahot tuhamu ujurap do peau do tamu. Iko jupang dosa luhut na natar surat taringot tuau di patik ni si Musa. Dia kapanurirangi nang di buku pesalmen. Jadi dibukai marohana sida asa dia tusi natar surati. Dungini nama madok nasida. Songoni do tar suratian. Manaon na porsu Kristusi jala hehesian namate diari patuluhon. Jala barita honotoma marhite-hite guarna hamu bau ni roha, mangalap hasesan ni dosa. Tusudi akabangso mamukasian huta Jerusalem. Hamudo makatidak kosa. Jala suroku masonggop tuhamu na pinarbaga-baga ni damang. Alai miam mahamu di hutaon, paima di solukon hamu, haguguon nasian gijang. Jadi ditugion ibana manasida ruar tukan Bitania, dungi di paherbang matanganna mamasu-masu nasida. Jadi di nama masu-masu nasida ibana, sirang maibana sian nasida, jala tarhidatu gijang. Dungi di sobba nasida ma ibana jala mulak tuhuta Jerusalem marlas ni roha situtu. Jadi toktong manasida di joroi mamuji-muji debata. Imahata nitu hatta. Dihamua kadongan saha porseaon ra dangapala pelubihu molonidok sian sudi pesta manang ari parningota di huria. Ari hananai ni Tuhan Yesus ma anggu apala perayaan naum mekmet. Secara perayaan ate. Molo tabadikon tu Jumat Agung, tu Paskah, tu Pentakosta, apalagi perayaan Natal, hirana swadong do rupani tu dosanna. Paskah kita rayakan 2 hari, Pentakosta juga demikian, apalagi perayaan Natal. Olo marariari, bahkan merbulan-bulan. Nuaingon, hola jupang bulan Desember, nunga pitoradong na merayakan Natal. Bahkan sahat do pitu bulan Januari. Pokokna, molodang marnatal, hirana sosah do pakilalaan. Hape molo arihana naik, biasanya sepi-sepi do. Dangarok pola na istimewa disi. Madok salam na pe, mungkin hita agak maul, pajupang mahita rupani di gereja, di aka parsaurata. Ahado tadok. Selamat hari kenaikan nita, sesongon na buama bakol pamangani madok. Malah si pata gabe selamat hari Minggu do tadok. Selamat hari Minggu di dok na deba. Tapi hari Kamis do disi. Dia mau kadongan saha porseaon, adong donian hata Inggris Happy Ascension Day. Alainak pedidoki tong dokesan na biasa-biasa saja. Hape bolo Paskah kan adong do salamna dan sangat jelas selamat Paskah. Natal apalagi, selamat Natal.
Di pangatusion ni nadeba kenaikani ima perpisahan. Marsirang matuhan Yesus dohotak kasisianna. Jadi kesanna gabe asing masa perpisahan dirayakan. Harusnya ditangisin dong. Songon hatanya dia bukan perpisahan yang kutangisi, tetapi pertemuanlah yang kusesali. Buasa ko pajupang, HP ikom marsirang. Amo kadongan saha porseaon, peristiwa hananai ni Tuhan Yesus tu banua gijang memang bukan untuk dirayakan secara rame-rame. Bukan untuk dirayakan secara meriah songonaka perayaan-perayaan nasingi. Dak pole konadong pesta dohot aka na asing. Alai secara teologis dohot sian sudut pandang pangauhonon ni hapor siota, sian penghayatan imata, hananai ni Tuhan Yesus justru macai arga situ tu menentukan sekali, relevan sekali. Jadi molo secara perayaan nak kiningan lo biasa-biasa, alai ikut taingot sian sudut penghayatan iman bahwa kenaikan Tuhan Yesus itu justru macai arga situ tu menentukan sekali, relevan sekali. Hanana ni Tuhan Yesus ima songon sada tonggak batas na membedakan antara periode sebelum dan sesudah kenaikan. Manang antara pra kenaikan dohot pasca kenaikan. Taida maju sada-sada. Sebelum kenaikan, ini merupakan masa kehadiran Tuhan Yesus secara fisik, secara tubuh, secara jasmani. Alai dung manaik Tuhan Yesus, kehadiran Yesus tidak lagi secara fisik, secara badani, tetapi secara rohani. Takas diduk Yesus tu akasisiani, molo tajaha di Yohanes 14 ayat 10 rodi ayat 11 didok songono. Jala pangidu okku matu amai asa dilehot tu hamu sada pangodian na asing. Asai madongani hamu saliling nai. Ima tod di hasitongani nasotar jalo portibion. Aidang di ida jaladang ditada. Alai ditada hamu do ibana. Ay narakma ibana dohot tamu jala di bagasan hamu maibana. Dang tadi konokku hamu somarama naroma au madapoton hamu. Ninna Tuhan Yesus tu akasisiani ditiki songon na marteding hata Yesus tu nasida. Jadi nang pemanaik Tuhan Yesus tu banua gijang anggopat dongan yonna manoktong do tu akasisiani nang tu hita satu sadarion holani tutu dang be secara fisik alai secara rohani nama. Songonima nama samolonunga masih haholonga situ tuate. Buido pada udau nasada di kutub utara, jalan nasada nari di kutub selatan. Tidak bisa saling menyentuh. Alai molonunga masih haholongan toktong doi merasa dekat. Masing-masing merasakan kehadiran yang lain. Dimanapun mereka berada dan dalam keadaan apapun dan bagaimanapun. Songoni mahita dohot tuhatai. Atik pedak tabereng be secara fisik, secara badani, alai merasa jonok do Tuhan itu hita. Jala Tuhan ipe, songoni manak tu hita nang tu tuhatai. Ima taida perjulu sebelum dan sesudah kenaikan. Namangihut sebelum kenaikan, titik berat kesaksian Alkitab adalah apa yang Allah lakukan atau Allah kerjakan untuk manusia dan dunia ini. Allah dukon hana naik, titik berat kesaksiannya adalah apa yang manusia lakukan atau kerjakan untuk Tuhan dan dunia ini. Kemudian sebelum kenaikan, boido tadok masa pendidikan, masa penggemblengan, masa pembinaan untuk murid-murid.
Tetapi setelah kenaikan, saatnya bagi murid-murid untuk turun gunung, terjun ke masyarakat, mempraktekkan apa yang mereka pelajari. Dengan kata lain, masa edukasi telah selesai, kini saatnya masa untuk misi, masa untuk aksi dimulai. Ibarat ni persikola, adok tiki na ibana marsiajar, hudul di bangku sekolah, hudul di bangku kuliah. Tapi kemudian setelah itu dia harus mempraktekkan ilmu. Akka parsiajara parbinotoan najinalonai, praktek konon namai di lapangan, di tonga-tonga nih masyarakat. Songoni manuai. Jadi sebelum kenaikan, masa penggemblengan, masa edukasi. Alai dung manaik Yesus, batu tu turun gunung mah, terjun mah, aka murid-muriti, aka sisiani tu portibion. Hamu kadongan, idon waing nataida marhite turpu jamitaon. Adorak somanaik Tuhan Yesus, disegarkan muse parningotan niya kasisiani. Di ayat 45 didok, dibuhai marohana sida, asa dia tusi natar surati. Ia membuka pikiran mereka sehingga mereka mengerti kitab suci. Dak boy lupa akasisiani diaka naung tarsuratian. Jalalaus ido isini pamarita honon nasida anon. Ido si hati dakonon niya kasisiani muse mamu kasian Jerusalem nakidido sahat tu lihat portibion. Mamaritahon menyaksikan manaon na porsu Kristusi jala hehe sian namate di hari patuluhon. Umma isi ni kesaksian ni. Asing ni didok di bagasa turpuki ima mamaritahon hamubaon ni roha dohot hasesaan ni dosa. Di hamua kadongan saha porsiaon, tentu dang ulaun namura gabesi tidang ini Kristus. Tidak mudah, tidak gampang menjadi saksi Kristus. Menjadi saksi untuk Kristus pasti jauh lebih pelik, lebih sulit daripada menjadi saksi di ruang pengadilan. Molo bersaksi di pengadilan tentu bertujuan meluruskan kebenaran, memberi informasi secara objektif. Tetapi bersaksi untuk Kristus bukan hanya bercerita dan berbicara, melainkan mau memperlihatkan sebuah gaya hidup, yaitu gaya hidup Kristus, maniru dohot mangihuton bogas ni Kristus. Jala ima nanaing sipatu paon ni sisiani, ima nanaing sipatu pota. Dung manaik tu hatai, naing ma patuduhonon naing dia kapaka tidak konon nasida. Molo didok di bagasa trupukon, kita harus menjadi saksi yang menyerukan pertobatan dan memberitakan pengampunan dosa. Berita honoto ma marhite guarna hamu bau ni roha mengalap hasesan di dosa. Nakid di ayat 40 pitui. Tutu nanidok na dison dada holan pabaho sabing. Tidak hanya memberitakan begitu saja, mewartakan begitu saja. Dada Holanda menyerukan songoni, woi, muba mahamu, nina. Iko muba duhita, bertobatlah, dak saya hola songoni. Diberitakan hamu bau ni roha, hape ibana sadiri pedang muba. Alania kamang dohot tamu inang, kesaksian na paling baik ima, kesaksian melalui kehidupan kita sendiri. Patuduhon marhite nguluta, patuduhon marhite ngulu. Songo dia ngulu naung muba, songo dia ngulu naung bertobat. Hidup yang bertobat adalah hidup yang berubah. Odo si pabuota. Jala sebenarnya ido relevansi ni hana naik ni tuhatai. Olo dosa halak ama
sai dijujui anak kon na tu gereja, hape ibana pe sohya tu gereja. Sai dijujui anak kon na martangiang, hape ibana pe sohya martangiang. Dak songoni kesaksian. Jadi molo disuruh jolma manang ditugihon didok halak muba mahamuina ikon nong perjolo di bana patuduhon hamu bau ni roa. Ikon nong perjolo di bana patuduhon ngulu na berubah. Molo dak songoni dak tagihonon nanon, dak tangihonon ni jolmai. Olah kata do disi ima dohonon na. Hamu akamang dohot tamuinang dihita saluhut na tumangihot jami taon. Idua satadok nakiningan dang gampang gabe sitidang ini Kristusi. Alani dang dirita nanaing tapangasahon. Jala di boto Tuhan ido naso sanggup pita sian hadiriota maka tidak kon Kristusi maka tidak kon tuhatai maka tidak kon nguluna mangihut to bogasna di boto tuhatai doi. Ido asadidok di bagas satrupukon urupan ni Tuhan ido hita di pakatidak konotai di portibion ima marhite na manuru na pinarbaga-baga ni damangi tutu mertudu-tudu do otu to di porbadia. Alani dung hana naik sadanai mingguan non minggu Saudi baru itorsaha nama hita tu haroroni to di porbadia ima Pentakosta. To di ima nama pergugui ho kita patuluson kesaksiatai di portibion. To di ima nama pergugui ho kita bersaksi marpanidangi di tonga-tonga ni portibion. Margugu mahita patu pahosa. Amin martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam na ukubigi hami pasu-pasu mai jala urupi hami patulusoni asagabe sitidangim hami di tonga-tonga ni portibion marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.